Bienvenido, bienvenido a esta hora tranquila. Tómate un momento antes de comenzar para dejar que tu cuerpo se vuelva más pesado de lo que era hace un suspiro. Deja que tus hombros se ablanden. Deja que tu mandíbula se afloje. Deja que los pequeños músculos alrededor de tus ojos se aquieten. No hay nada que tengas que hacer aquí. Nada que recordar. Nada que resolver, nada que cargar. El día que has vivido ya ha sido vivido, y el día que viene después llegará a su debido tiempo, sin ninguna ayuda tuya esta noche. Así que déjalo todo en el suelo. Deja la lista de cosas, los nombres de las cosas, las preocupaciones que te han seguido de habitación en habitación. Deja las horas y las medias horas. Deja incluso la idea de que debes escuchar con atención. No tienes que escuchar con atención. Solo tienes que estar aquí, en este lugar lento, mientras las palabras pasan flotando como un clima suave. Si tu mente divaga, eso está bien. Si pierdes el hilo, eso está bien. Si te quedas dormido antes de que la historia haya comenzado debidamente, ese es el mejor de todos los finales. Deja que tu respiración se haga larga. Entra por la nariz, suave y fácil. Sale por la boca, aún más suave. Una más así. Entra, lenta. Sale, más lenta. Y una más. Y luego deja que tu respiración elija su propio ritmo silencioso. Esta noche vamos a subir. No de ninguna manera apurada. No de ninguna manera sobresaltada. Vamos a subir como sube la neblina de un estanque al amanecer, como sube un farolillo de papel cuando su vela apenas está encendida, como sube una pluma cuando se abre una ventana en una tarde cálida. Vamos a subir a un cielo donde hay praderas, praderas flotantes, balsas de tierra suave y florecer apacible, a la deriva a una altitud lenta donde el aire huele a trébol y a un débil rastro de cobre, donde la luz tiene el color de la miel vertida a través del hilo. Allí serás un artesano del polen, un guardián del pequeño polvo dorado que ofrecen las flores. Caminarás entre hileras de amapolas y milenrama con una varita de pluma de ganso y una bolsa de saquitos de lino, y tu trabajo será lento, y tu trabajo será silencioso, y nadie te apurará, y las abejas zumbarán, y los aparejos crujirán, y el sol se irá bajando, pulgada a pulgada, hacia un lecho de nubes color rosa. No hay nada que temer en este lugar, no hay bordes por los que caer, no hay plazos ni exigencias, solo un trabajo suave bajo una luz suave. Permítete comenzar a flotar hacia arriba ahora. Deja que la habitación a tu alrededor se vuelva más callada. Deja que la cama debajo de ti se vuelva más blanda. Deja que el lugar donde tu cuerpo termina y el aire comienza se vuelva incierto, borroso, amable. Estamos llegando. Abres los ojos dentro de una góndola de mimbre. El mimbre es de un dorado pálido, tejido en largos rombos pacientes, y cruje apenas levemente mientras la góndola se mece. Sobre ti, a través de una ventana redonda, la cúpula pálida de un dirigible se eleva como una ballena dormida, su lona del color de la crema dejada al sol. Toda la nave se llama un cepelín del silencio, porque está construida para ser silenciosa, porque todo en ella está construido para ser silencioso. E incluso ahora, a la deriva por el aire superior, hace solamente los más pequeños sonidos, un crujido suave, un tic-tac suave, un suave suspiro de cuerda contra cuerda. Te incorporas sobre un catre bajo amontonado con mantas de lana del color de la avena. Las mantas huelen a cedro y a lavanda seca. Te permite
la que hace que todo parezca brillar desde su interior. La luz entra por la ventana redonda y se tiende sobre las tablas del suelo en una larga franja perezosa, y diminutas motas de polvo dan vueltas y vueltas dentro de ella, flotando hacia arriba y luego hacia abajo y luego hacia arriba otra vez, sin ninguna prisa en particular. Te pones de pie, te estiras suavemente, como se estira un gato. Tu espalda se alarga, tus hombros giran, bostezas, y el bostezo es honesto y te hace lagrimear un poquito los ojos, y sonríes a nadie en particular. Llevas puestos pantalones suaves de lino sin teñir y una camisa larga y holgada del color del trigo pálido, y un chaleco de algodón acolchado con muchos pequeños bolsillos cosidos en él. Alrededor de tu cintura hay una faja ancha, y metida en la faja está tu varita de pluma de ganso. La sacas y la miras. La varita tiene el largo de tu antebrazo. Su mango es de sauce liso, pulido por años en la palma de tu mano. Su cabeza es un manojo de suave plumón blanco de ganso, atado con una fina banda de latón. Cuando la pasas por el aire, hace el más pequeño susurro, un sonido como el de pasar la página de un libro muy antiguo. Vuelves a guardarla en tu faja. Sobre una mesa baja junto a la puerta hay una bolsa de cáñamo tejido, y dentro de la bolsa hay decenas de saquitos de lino doblados, cada uno no más grande que la palma de tu mano, cada uno esperando ser llenado. Te echas la bolsa al hombro. Es liviana. Incluso cuando esté llena, solo será liviana. El polen, al fin y al cabo, casi no pesa nada. Te acercas a la puerta de la góndola. La puerta es una media puerta, la mitad superior abierta al aire. Apoyas los codos sobre la mitad inferior y miras hacia afuera. Debajo de ti, pero no muy lejos debajo de ti, está el campo pradera. Es una balsa, una gran balsa lenta y flotante de tierra y flor. Puedes ver su borde desde aquí, la manera en que la tierra se adelgaza y se sostiene unida por una red entretejida de raíces y alambre de cobre. Y debajo de ella, apenas, puedes ver las formas pálidas y redondeadas de los pequeños globos de gas que la mantienen en alto. Los globos de gas están guardados bajo la balsa como una gallina guarda a sus polluelos bajo sus alas. Están callados. Todo aquí está callado. El campo pradera en sí es un óvalo largo, quizás del largo de un sendero rural, y está cubierto de borde a borde de flores, amapolas del color de fresas trituradas, milenrama blanco plateada y emplumada, acianos del azul profundo y soñoliento de los atardeceres tardíos, manzanilla pequeña y de ojos amarillos, y aquí y allá las espigas altas y pálidas de la ulmaria meciéndose suavemente. Las abejas están afuera. Puedes verlas desde aquí, una nube lenta y adormecida en movimiento, una baja bruma dorada justo sobre las flores, sin enjambrar, sin apurarse, solo flotando de flor en flor en largas espirales somnolientas. También puedes oírlas, un zumbido bajo y satisfecho, la clase de sonido que parece venir de dentro de tu pecho, tanto como de fuera de él. Inhalas. El aire está cálido y seco y lleno de trébol, y debajo del trébol, apenas levemente, hay un hilo de algo parecido al cobre, un olor mineral limpio y brillante, el olor del aire alto en sí mismo, el olor que todos los trabajadores de los campos pradera llegan a amar. Abres la mitad inferior de la puerta. Las bisagras son de cuero y no hacen ningún sonido en absoluto. Pisas sobre la pasarela. La pasarela es una corta rampa tejida de cáñamo y mimbre que desciende suavemente desde la góndola hasta el borde del campo pradera. Se mece cuando pisas sobre ella, pero solo un poco,
y tus pies descalzos, pues has dejado tus zapatos dentro, como es la costumbre, encuentran su equilibrio con facilidad. El cáñamo está cálido bajo tus plantas. Caminas por la pasarela hacia abajo. Pisas sobre el campo pradera. La tierra aquí es blanda y está cubierta por todas partes de musgo y trébol, de modo que caminar es como caminar sobre una alfombra gruesa y viva. Tus pies se hunden ligeramente. Te quedas un largo momento al borde de la pradera, sintiéndola apenas. La suavidad del musgo cediendo, la tibieza de la tierra, el balanceo lento, casi imperceptible, de la balsa bajo tus pies. Arriba, el cielo es inmenso. Se curva sobre ti en todas direcciones y es el oro suave e inclinado de la tarde avanzada, con largas vetas de rosa que comienzan a juntarse en el horizonte del oeste. No hay otras nubes, no hay otras naves a la vista, solo este campo pradera silencioso, derivando por el aire alto, contigo a bordo. Tomas otro respiro de trébol y cobre. Comienzas tu ruta. La ruta es familiar. La has recorrido tantas veces que tus pies la conocen sin que tengas que pensarla. Avanzas lentamente por la primera hilera, la hilera de amapolas. Tras caminas, sacas tu varita de pluma de ganso. Te detienes junto a la primera amapola. Su flor está amplia y abierta, sus pétalos del color de fresas aplastadas, y en su corazón hay un pequeño centro oscuro lleno de polvo dorado. Te inclinas con suavidad. Acercas la varita de pluma de ganso a la flor y rozas una vez, 2 veces, 3 veces, suavemente sobre el polen. La varita susurra. El polen se levanta. Una pequeña nube dorada se eleva y se posa sobre el plumón blanco de la pluma. Te enderezas despacio y giras la varita sobre un pequeño saquito de lino que has sacado de tu morral. Golpeas la varita muy suavemente contra el borde del saquito y el polvo dorado cae dentro del lino. Enrollas la parte superior del saquito para cerrarlo. Lo guardas en el primer bolsillo del morral. Ese es uno. Pasas a la siguiente amapola. Rozas, susurras, golpeas, doblas, guardas. Ese es 2. El trabajo tiene un ritmo, y el ritmo es más antiguo que tú. Es más antiguo que la flota de cepelines, más antiguo que los campos pradera. Es el ritmo de las abejas a finales del verano, el ritmo de un pincel que se mueve sobre una pequeña superficie, el ritmo de una respiración lenta y cuidadosa en un lugar lento y cuidadoso. Te mueves con él. Una abeja pasa cerca de tu oído. Escuchas su zumbido, un sonido gordo, somnoliento, contento, y luego la oyes posarse en una amapola 3 flores más adelante. Sonríes. Le das espacio. La regla de la flota es simple: nunca apurar a las abejas. Así que esperas. Te quedas de pie entre las amapolas y dejas que la abeja termine su asunto. Y mientras esperas, miras la luz. La luz ha comenzado a bajar. Solo unos dedos. Pero el oro se ha vuelto un oro más cálido, el color de la miel vertida lentamente desde un frasco, y el rosa a lo largo del horizonte del oeste se ha extendido un poco más, como una acuarela floreciendo sobre papel húmedo. La bruma de polen que flota sobre la pradera ha comenzado a brillar. Cuando las abejas la atraviesan, dejan pequeñas estelas de oro más brillante. La abeja termina. Se eleva, derivando en una espiral perezosa hacia los asianos. Das un paso adelante. Te inclinas hacia la siguiente amapola. Rozas, susurras, golpeas, doblas, guardas. Ese es 3. Con el tiempo, llegas al final de la hilera de amapolas. Cuentas los saquitos en tu morral. 12. Y metes la mano en otro bolsillo de tu chaleco, el bolsillo donde guardas tu kit de sellado. Sacas un pequeño bloque de madera tallada.
suave por años de uso, y una diminuta lata de tinta roja blanda. Abres la lata. La tinta huele tenuemente a cera de abejas y a hierro. Sacas las pequeñas etiquetas de papel, cada una ya enhebrada con un corto lazo de hilo de algodón. Presionas el bloque de madera contra la tinta. Presionas el bloque sobre una etiqueta. Cuando lo levantas, queda una pequeña forma limpia, una flor con la letra A adentro, por amapola. Esperas un respiro a que la tinta se seque. Luego atas la etiqueta al saquito, pasando el hilo de algodón 2 veces por la parte superior plegada y tirando con suavidad para cerrarlo. Haces esto 12 veces. Sellas, esperas, atas, sellas, esperas, atas. Para cuando has terminado, el oro se ha hecho aún más profundo. Pasas a la hilera de milenrama. La milenrama es más alta que las amapolas, plumosa y plateada, y sus diminutas florecillas blancas se agrupan en lo alto de tallos largos. Te inclinas distinto para la milenrama. Sostienes la varita de pluma de ganso de lado y la rozas por debajo de cada ramillete, de modo que el polen caiga en un pequeño saquito plegado que tienes ahuecado debajo. La milenrama es generosa. Cada ramillete llena medio saquito. Avanzas por la hilera, despacio, despacio. Los tallos de milenrama rozan tus pantalones. El olor de la milenrama se levanta a tu alrededor. Un olor limpio, ligeramente amargo, ligeramente verde, como el de hojas de hierba aplastadas bajo el fregadero de la cocina. Te gusta, siempre te ha gustado. Una abeja se posa en el dorso de tu mano. Te quedas quieto. La observas. Su pelaje es amarillo y negro y está empolvado de oro. Limpia sus antenas con sus patas delanteras, despacio, despacio, como un gato que se lava la cara. Esperas. Con el tiempo se eleva y exhalas y continúas. La hilera de milenrama toma más tiempo que la de amapolas, porque la milenrama es más generosa y porque debes doblar los saquitos con cuidado para que el pequeño polvo no se escape. Pero no hay prisa, nunca hay prisa. Cuando llegas al final, te detienes, te estiras y miras alrededor. La luz es ahora rosa dorada. Toda la pradera parece brillar desde dentro. La bruma de polen se ha espesado y donde el sol la atraviesa de lado, forma pequeños halos brillantes alrededor de cada flor. Las abejas están más lentas que antes. Más que volar, derivan. Algunas han comenzado a posarse en los pétalos para limpiarse o para descansar. Sellas los saquitos de milenrama. Presionas el bloque contra la tinta roja. Presionas el bloque sobre la etiqueta. Una pequeña M dentro de una forma emplumada. Esperas un respiro. Atas. Sellas. Esperas. Atas. Sientes el ritmo en tus manos. Sientes el ritmo en tu respiración. Sientes el ritmo en tus hombros, que se han vuelto sueltos y tibios. Sigues adelante. La hilera de acianos viene después y la recorres lentamente, rozando cada flor azul profunda con tu varita, golpeando el polen dentro de un saquito, guardando el saquito a un lado. Los acianos tienen un polen más dulce, con un tenue aroma a violeta, y las abejas los aman. Esperas a menudo, aquí, a que las abejas terminen. Te quedas de pie entre los acianos y dejas que tus ojos divaguen. Desde aquí puedes ver la curva del campo pradera. Puedes ver cómo se afina en el extremo lejano. Puedes ver, justo más allá del borde afinado, la silueta pálida y tenue de otro campo pradera, la balsa de floración crepuscular, derivando en lento tándem con la tuya, conectada por un puente de cuerda que cuelga en una larga y suave curva sobre el aire abierto. Cruzarás a esa balsa más tarde, cuando el sol haya bajado un poco más.
Guardarás los saquitos del día en el desván desecado, donde la tetera de bronce calienta el aire. Te sentarás y escucharás y descansarás. Pero eso es para después. Por ahora está la hilera de acianos y la suave luz dorada y las abejas que zumban en tu pecho y fuera de él, y la varita de pluma de ganso que susurra al rozar, y los saquitos de lino que crujen como papel seco mientras los doblas. Te inclinas hacia el siguiente aciano, cepillas, susurras, golpeas suavemente, doblas, apartas. La hilera de acianos es larga. Caminas a lo largo de ella durante un buen rato, y tu mente se aquieta, y tus manos se vuelven sabias, y tus pies se ablandan sobre la tierra musgosa. El zumbido de las abejas y el susurro de la varita y el lento crujir de la balsa bajo tus pies se entretejen en un solo sonido, y ese único sonido es una clase de música, y esa clase de música es de las que adormecen. Con el tiempo llegas al final de los acianos, estampas las etiquetas, una pequeña C dentro de una forma redonda, y las atas a los saquitos, y guardas los saquitos en el morral. El morral está más pesado ahora, solo un poquito más pesado, del modo en que una canasta de plumas se vuelve apenas un poquito más pesada cuando se llena. Levantas la mirada. La luz ha cambiado otra vez. Ha descendido un escalón más hacia el rosa, y el horizonte occidental brilla ahora con un rosa más profundo, el rosa del interior de una concha. El cielo del este ha comenzado a suavizarse en un lavanda pálido y tenue. Dentro de poco aparecerán las primeras estrellas. Más allá de los acianos está el cuadro de Manzanilla. No está dispuesto en hilera, sino en una forma suelta y serpenteante, como un pequeño estanque pálido de flores de ojo amarillo. Entras en él con cuidado, eligiendo dónde pisas, porque las flores de manzanilla son pequeñas y no quieres aplastarlas. Te inclinas bien abajo. El polen de la manzanilla es fino y requiere un cepillado más suave. Sostienes la varita con delicadeza, casi solo por el mango de sauce, y cepillas con movimientos diminutos y barridos, como quien le quita el polvo a una cosita preciosa. El aroma de la manzanilla se alza a tu alrededor. Es dulce y a manzana, te hace sonreír sin que sepas por qué. Golpeas suavemente el polen para que caiga en un saquito. Doblas, apartas. Una pequeña abeja se posa sobre tu varita. Mantienes la varita quieta. La abeja camina despacio a lo largo de la luz blanca, explorando, bebiendo los pequeños granos de polen que aún no han caído en el saquito. La dejas, la observas, esperas. Cuando ha tenido suficiente, se eleva, somnolienta y lenta, y le sonríes mientras se va. Te mueves por el cuadro de manzanilla con pasos pequeños. Inclinarse, cepillar, golpear suavemente, doblar, apartar, inclinarse, cepillar, golpear suavemente, doblar, apartar. La luz se vuelve más honda. Después de la manzanilla hay un pequeño claro en el prado donde se ha colocado un banco bajo de mimbre. Caminas hasta el banco. Te sientas. Dejas el morral a tu lado. Dejas que tus manos descansen sobre tus rodillas. Este es tu lugar de descanso, a mitad del recorrido. El banco es de mimbre dorado pálido, tejido con el mismo patrón de rombos que la góndola, y se ha desgastado hasta quedar liso donde se han sentado muchos polenarios antes que tú. Junto al banco, sobre un pequeño poste de madera, cuelga una campana de bronce, la campana que señala el cambio de turno, aunque nadie la tocará esta noche, porque esta noche estás a solas con el prado. La campana guarda silencio, solo se balancea muy suavemente con el vaivén de la balsa. Inhalas, trébol, cobre, un rastro de manzanilla.
un rastro de milenrama. Exhalas, miras el cielo. Se ha vuelto del color de los pétalos de rosa en grandes oleadas, y la luz ya no se inclina sino que se asienta, del modo en que la miel se asienta en el fondo de un frasco. La neblina de polen ha empezado a descender, reuniéndose cerca de las copas de las flores, brillando tenuemente bajo la luz menguante. Las abejas están muy lentas ahora. Muchas ya se han posado. Las que aún se mueven flotan en arcos largos y perezosos, más como flotando que como volando. El zumbido ha bajado de tono. Es más profundo, más somnoliento, casi un ronroneo. Lo sientes a través del banco, a través de tus rodillas, a través de tu pecho. Te quedas sentada en el banco un largo rato. No mides ese rato. Solo te sientas y respiras y escuchas y miras. La balsa se mece. La campana no suena. Las abejas zumban. La varita reposa cruzada sobre tus rodillas, suave y pálida. Con el tiempo te pones de pie. Te echas el morral al hombro de nuevo. Caminas lentamente hacia el extremo lejano del prado, donde aguarda el puente de cuerda. En el camino, pasas por una última hilera corta de flores. Son los ásteres de fin de verano, bajos y de un azul violáceo, con corazones dorados, y cepillas cada uno al pasar, golpeando suavemente el polen hacia pequeños saquitos, doblando, apartando. Estos también los estampas, a su tiempo, con una pequeña A dentro de una forma de estrella. Para cuando llegas al puente de cuerda, el morral está cómodamente lleno y el cielo se ha vuelto de un profundo dorado rosado. La balsa de floración crepuscular flota justo adelante, quizá a 30 pasos de aire abierto de distancia, y el puente de cuerda cuelga en una larga y suave curva entre los dos prados. El puente está hecho de gruesa cuerda de cáñamo y tablillas de madera pálida. Es más ancho que una sola persona, pero apenas. Tiene pasamanos de cuerda más suave, lisos de tantas manos. En cada extremo, el puente está atado a robustos postes de madera que se alzan desde el borde de la balsa. Debajo del puente, el cielo abierto baja y baja, pero tú no miras hacia abajo. Has caminado este puente muchas veces. Lo conoces como conoces un pasillo de tu propia casa. Tomas los pasamanos con ambas manos. Pisas la primera tablilla. El puente se mece un poco en la suave brisa de las alturas y tú te meces con él. Comienzas a caminar. Paso, paso, paso. La brisa es fresca aquí, en el aire abierto entre las balsas. Trae el aroma de la reina de los prados, ese suave aroma a almendra y miel que sale de las espigas altas y pálidas, y una frescura limpia y alta que solo vive a esta altitud. La inhalas, la sientes en tus mejillas, la sientes levantar los cabellos sueltos en tus sienes. Debajo del puente, muy abajo, puedes ver apenas el mosaico del continente. Campos y bosques, pequeños ríos, todos reducidos a una suave acuarela a esta distancia. Algunas nubes bajas flotan entre tú y la tierra, blancas y rosadas bajo la luz menguante. No te detienes en la vista, solo dejas que esté ahí, detrás de tus pasos. Paso, paso, paso. El puente se mece. Los pasamanos están tibios donde reposan tus manos. En algún lugar a tus espaldas, en el prado que acabas de dejar, una abeja emite un único, suave zumbido de despedida. Con el tiempo, llegas al otro lado. Bajas del puente a la balsa de floración crepuscular. Esta balsa es más pequeña que la primera. Su tierra es la misma tierra oscura y cálida, su musgo la misma alfombra suave, pero sus flores son diferentes. Aquí crecen las prímulas de la tarde, de un amarillo pálido, apenas abriéndose. Aquí crecen las dondiegos de noche, blancas y grandes,
con pétalos que se despliegan lentamente como manos pacientes. Aquí crecen los jazmines de noche, pequeños y blancos y poderosamente dulces. Aquí crecen los alelíes de la tarde, bajos y gris verdosos, con diminutas flores moradas que liberan su aroma a miel y clavo. La balsa que florece al anochecer apenas está despertando. Casi puedes verlo ocurrir. A medida que la luz baja, las flores se abren centímetro a centímetro. Una prímula despliega sus 4 pétalos uno por uno, como un niño que abre una pequeña carta. Una don Diego de noche tiembla y luego suspira su flor hacia afuera, del mismo modo que un pequeño globo suspira su aliento. Las estrellas de jazmín se abren en sus diminutos racimos, soltando su aroma en suaves oleadas. Te quedas un momento entre ellas, respirando. El aroma aquí es más denso que en la pradera de día. Es rico y dulce y levemente verde por debajo de la dulzura. Se asienta en tus pulmones y te hace sentir más lenta, del mismo modo que un baño tibio te hace sentir más lento. Las abejas de aquí son abejas distintas. Son las abejas del crepúsculo, más pequeñas y de pelaje más suave y oscuro, y zumban más quedamente que las abejas del día. Puedes oírlas apenas, comenzando su labor entre las flores que se abren. Esta noche no recoges polen de la pradera del crepúsculo, solo la atraviesas hacia el desván desecado, con los saquitos del día en tu morral. El desván desecado se alza en el centro de la balsa del crepúsculo. Es una pequeña estructura de madera, del tamaño de un cobertizo de jardín, alzada sobre 4 postes cortos para que el aire pueda moverse por debajo. Sus paredes son de tablas de madera pálida, envejecidas hasta un gris suave, y su techo es un tejado bajo y puntiagudo de lona. En el lado que da al puente de cuerdas hay una puerta ancha, en este momento abierta, sujeta con un palo. Una luz cálida se derrama desde dentro. Caminas hacia él lentamente. Subes los 3 pequeños escalones de madera. Entras. El desván desecado está cálido, no caliente, solo cálido, como una cocina está cálida al final de la tarde. En un extremo, sobre un pequeño hogar de ladrillos hundido en el suelo, descansa una tetera de latón. La tetera es redonda y vieja, pulida por muchas manos, y debajo brilla una pequeña llama suave, baja y azul. La tetera no silba, solo zumba muy quedamente, y mientras se enfría, pues aún no la has rellenado, hace un tic-tac tenue, un pequeño tic-tac metálico, de esos sonidos que hacen que una habitación se sienta habitada. Sobre el hogar, tendidas de viga a viga, hay decenas de pequeñas rejillas de secado. Están hechas de delgadas varas de madera y de fina malla de alambre, y sobre ellas descansan los saquitos del polen de ayer, y del día anterior, y del anterior, todos en largas hileras silenciosas. Las rejillas hacen que el calor circule suavemente por la habitación. La habitación huele a trébol y manzanilla, y lino tibio, y latón, y madera seca. Hay una pequeña mesa de madera en el centro del desván, y un taburete bajo junto a ella. Dejas tu morral sobre la mesa. Te sientas, sacas los saquitos uno por uno y los acomodas sobre la mesa. Los ordenas por sus sellos. Los saquitos de amapola en una hilera ordenada, los de milenrama en otra, los de aciano, los de manzanilla, los de áster. Te gusta cómo se ven, dispuestos en sus pequeñas hileras rectas, cada uno con su etiqueta de papel, cada uno con su cordel atado. Te pones de pie, tomas los saquitos, una hilera a la vez, y los llevas a las rejillas de secado. Te subes a un taburete bajo para alcanzar las rejillas más altas. Acuestas cada saquito con cuidado sobre la malla de alambre, dejando un poco de espacio entre ellos, para que el aire
secos y papelosos, mientras los acomodas. El cordel de cada etiqueta cuelga suavemente. Hilera de amapola, hilera de milenrama, hilera de aciano, hilera de manzanilla, hilera de áster. Bajas del taburete, das un paso atrás, miras las rejillas. Ahora están llenas hasta el final, con la cosecha del día. Dentro de unos pocos días, cuando el polen esté completamente seco, tú u otra persona del oficio del polen reunirá los saquitos en los grandes cofres pálidos de almacenamiento, donde reposarán hasta ser enviados al continente en pequeños paquetes, a panaderos, a boticarios, a jardineros, a fabricantes de velas, a cualquiera que necesite una medida de polvo dorado. Pero eso es para otro día. Hoy tu parte está hecha. Vas hasta la tetera, la levantas del hogar. Está cálida, pero no demasiado para sostenerla, y la llevas a una pequeña vasija de madera cerca de la puerta. Viertes los restos del agua en una taza de barro vidriado que descansa sobre la vasija. El agua humea suavemente. Rellenas la tetera de una jarra de agua fresca junto a la vasija. Vuelves a colocar la tetera sobre el hogar. Bajas la llama hasta casi nada, solo lo suficiente para mantener el calor constante durante la noche. La tetera hace un tic-tac tenue mientras se ajusta. Tomas la taza de barro. Le añades una pequeña pizca de manzanilla seca de un tarro de barro en un estante. Dejas reposar la manzanilla. Observas cómo las pequeñas flores secas giran y se despliegan en el agua caliente. Inhalas el vapor. Huele a manzana y a pradera y a algo más. Algo tranquilo, algo antiguo. Te sientas otra vez en el taburete junto a la mesa. Envuelves la taza con tus manos. El calor se filtra en tus palmas, y de tus palmas sube hasta tus muñecas, y de tus muñecas sube hasta tus antebrazos, y de tus antebrazos sube hasta tus hombros, que habían estado cargando el morral, y que ahora se sueltan por completo. Tomas un pequeño sorbo. El té es dulce sin azúcar, y suave, y se desliza por tu garganta, y se asienta en tu pecho como una pequeña brasa cálida. Tomas otro sorbo, luego otro. Te sientas y bebes y respiras. Afuera del desván, el cielo ha seguido su lento girar. El rosa se ha ondeado hasta un rosa más rico y más tenue, y el lavanda del este ha comenzado a azularse. Puedes ver esto a través de la puerta abierta del desván, y el umbral enmarca el cielo cambiante como una suave pintura en movimiento. Lo contemplas mientras bebes. Cuando la taza queda vacía, la apoyas sobre la mesa. Te pones de pie. Tomas un paño limpio de un gancho junto a la puerta y limpias la mesa donde habían descansado los saquitos. Doblas el paño. Lo vuelves a colgar en su gancho. Sales del desván desecado. La pradera del crepúsculo se ha abierto aún más ahora. Más don Diegos de noche se han desplegado. Más prímulas han extendido sus pétalos. El jazmín envía su dulce y pequeño aliento al aire. Las abejas del crepúsculo se mueven lentamente entre ellas, zumbando bajo. Caminas alrededor del desván, despacio, hasta su lado más lejano. En ese lado hay un pequeño poste de farol, con un farol apagado colgando de él. Junto al poste, sobre un estante bajo de madera, hay una lata con cerillas largas y un retazo de tela doblada. Tomas una cerilla, la frotas contra el costado de la lata. Prende con un sonido suave y pequeño. Levantas el cristal del farol. Acercas la cerilla a la mecha. La mecha prende. Una suave llama amarilla se alza y bajas el cristal de nuevo a su sitio. Soplas la cerilla. La dejas sobre el estante, en un pequeño platillo de barro destinado a las cerillas gastadas. El farol brilla.
derrama luz amarilla sobre el estante de madera y la cubierta a su alrededor. Ahora puedes ver, a la luz de este farol, las pequeñas etiquetas de madera de tu juego de sellos, esparcidas donde las habías dejado antes. Las recoges en el estuche, cierras el estuche, lo vuelves a guardar en el bolsillo del chaleco. Caminas por el borde del prado crepúsculo, encendiendo los faroles a tu paso. Hay 7 colocados sobre postes altos a intervalos alrededor de la balsa. Cada uno espera con paciencia su cerilla. Vas de poste en poste, despacio, sin prisa, raspar, levantar, tocar, bajar, soplar, dejar, caminar. Cuando has encendido el 7º farol, el rosa se ha apagado casi por completo y el cielo es un violeta cada vez más profundo y las primeras estrellas han empezado a asomar. Luces pequeñas, pálidas, pacientes, en lo alto de la oscuridad. Los faroles de la balsa brillan suaves y amarillos a tu alrededor y se prenden en los pétalos blancos de las flores de luna y en los pétalos amarillo pálido de las primaveras, de modo que el prado parece brillar tenuemente desde dentro de sí mismo. Te quedas un momento junto al 7º farol. Respiras el aire fresco de la altura. Reina de los prados. Jazmín, una traza de latón de la tetera, llevada por la brisa desde el altillo. Una traza de polen que se enfría. Exhalas. Caminas de regreso hacia el altillo. En el camino, pasas junto a 2 pequeños carros de flores, carros bajos de madera sobre ruedas silenciosas que se usan por la mañana para mover macetas de plántulas entre los prados. Esta noche los carros están vacíos y han sido colocados uno al lado del otro, con un espacio entre ellos justo del ancho suficiente para lo que viene a continuación. Entre ambos, tendida de un mango de carro al otro, hay una hamaca. La hamaca está tejida con suave algodón color crema, honda y amplia, y está cubierta con una manta de lana doblada del color de la avena, del mismo tipo que la manta de la góndola. Una pequeña almohada espera en un extremo, mullida y limpia, con una funda de lino pálido. Esta es tu cama por el resto de la noche. Te detienes junto a la hamaca. Apartas la manta de lana por un momento. Te quitas el chaleco, despacio, y lo cuelgas sobre el mango de uno de los carros. Te quitas la faja, la doblas y la pones encima del chaleco. Dejas la varita de pluma de ganso metida en la faja. Te sientas en el borde de la hamaca. Se mece suavemente. Subes las piernas, despacio, y te recuestas, despacio, y te acuestas. La hamaca te recibe, te acuna con la larga sesión apacible del algodón suave. Te acomodas apenas un poco, hasta que estás bien. Alcanzas la manta de lana, la acomodas sobre ti, la recoges bajo el mentón, apoyas la cabeza en la pequeña almohada. La hamaca se mece. La balsa se mece bajo la hamaca. El cielo se mece sobre ti, lleno de estrellas que poco a poco brillan más. Permaneces inmóvil largo rato. Los faroles brillan. La tetera de latón, en el altillo, repiquetea débilmente mientras se adapta a su hervor bajo. Las abejas del crepúsculo zumban, graves y suaves, entre las flores de luna. El puente de cuerda detrás de ti se mece con su propio ritmo lento en la brisa fresca de la altura. La reina de los prados despide su aliento de almendra y miel. Escuchas todo eso. No intentas separar los sonidos. Dejas que se mezclen, como se han mezclado los colores del cielo. Oro en rosa, rosa en violeta, violeta en azul profundo. Dejas que sean un solo sonido. El sonido de un prado a la deriva por el aire de las alturas. Observas los faroles. Derraman luz sobre la cubierta.
derraman luz sobre los pétalos de las flores de luna más cercanas. Derraman luz sobre las pequeñas etiquetas de papel de los saquitos, apenas visibles dentro del umbral del altillo, y las pequeñas etiquetas de papel brillan con un suave naranja y se mecen levísimamente mientras el altillo se mece. El tiempo pasa de manera floja. No sabes cuánto tiempo llevas tendido en la hamaca, el suficiente para que el cielo se haya vuelto del todo azul profundo, el suficiente para que hayan salido más estrellas, muchas más, y ahora están esparcidas por todo el cuenco del cielo, en grandes puñados suaves, el suficiente para que la balsa haya derivado muy despacio hacia un nuevo trozo de cielo, donde el aire huele tenuemente a trébol más frío y a una traza más honda. Sientes que te asientas aún más en la hamaca. El algodón bajo de ti se ha calentado. La manta sobre ti se ha calentado. Tus manos están tibias allí donde descansan sobre tu pecho. Tus pies están tibios, hundidos en el fondo de la hamaca. El prado suspira. Esa es la palabra. La balsa entera, el campo entero de flores que se mecen lentas, el cuenco entero de aire quieto a su alrededor, suspira. Un suspiro largo, suave, exhalado, como suspira un durmiente al final del día. Tú suspiras con él. El viento cambia, solo un poco. La balsa empieza a derivar hacia el oeste, suavemente, hacia el remanente rosado del ocaso, que ahora queda muy detrás de ti, apenas una cinta delgada de color a lo largo del horizonte oscuro. Puedes sentir la deriva apenas como una larga y suave inclinación de todo lo que te rodea. Piensas brevemente en el trabajo del día, en las amapolas, las de color fresa con sus centros de oro oscuro, en la milenrama plateada y plumosa, generosa, en los acianos de un azul profundo y soñoliento, en la manzanilla dulce como manzana, en los astros bajos y brillantes como estrellas, en cada uno rosado con la suave varita blanca de plumón de ganso, en cada medida de polvo dorado golpeada sobre el lino, doblada y apartada. Piensas en los sellos, la pequeña flor roja con la letra P, la forma plumosa con la I, la forma redonda con la C, la pequeña forma con la marca de la manzanilla, la forma de estrella con la A. Piensas en el puente de cuerda y la brisa fresca y los pasamanos que se mecen. Piensas en la balsa que florece al crepúsculo, en la lenta apertura de las flores de luna, en el suave zumbido de las abejas del crepúsculo. Piensas en la tetera de latón en el altillo, en su débil tic-tac metálico mientras se enfriaba, en el té de manzanilla tibio en tus manos. Piensas en todo ello, pero solo levemente, solo como se piensa en sueños ya medio olvidados. La hamaca se mece, los faroles brillan, las abejas zumban, el aparejo cruje muy suavemente en algún lugar sobre ti. El viento se mueve a través de la reina de los prados. La tetera repiquetea. Una abeja, una sola, tardía, soñolienta abeja del crepúsculo, pasa flotando junto a tu hamaca y zumba un momento cerca de tu oído. Sonríes apenas. No abres los ojos. La abeja sigue su deriva, lenta, lenta, más lenta. Tu respiración se ha alargado. Ahora puedes sentirla, el lento y largo ascenso de tu pecho, el lento y largo descenso. No tienes que hacer nada para mantenerla. Se mantiene sola. Siempre se ha mantenido sola. Tus manos están pesadas. Tus pies están pesados. Tus párpados están pesados. Tus hombros se han fundido en el algodón de la hamaca. Tu espalda se ha fundido en el algodón de la hamaca. Sientes como si pesaras casi nada, como si tú, igual que el polen, pesaras solo el peso más pequeño posible, y la hamaca pudiera elevarte, y la balsa pudiera elevarte,
y el aire suave y fresco pudiera llevarte, gentilmente, gentilmente. El cielo ya está lleno de estrellas. Puedes verlas sobre ti, entre los lentos vaivenes de la luz de los faroles. Son muy pequeñas y muy muchas, y no parpadean, solo brillan. Alguna de ellas podría ser un planeta. No sabes cuál. No importa. La pradera suspira otra vez, suave, lenta. Deja que tu respiración suspire con ella. Adentro, afuera, adentro, afuera. Deja que la hamaca te sostenga. Deja que la balsa derive. Deja que los faroles brillen. Deja que las abejas zumben. Deja que la tetera tic-taquee. No hay nada más que recoger esta noche. El polen del día está en sus rejillas, secándose lento y cálido. Las etiquetas del día están atadas. Los sellos del día están limpios y guardados. El recorrido del día está caminado. El día está terminado. Solo está la pradera ahora. Solo la balsa. Solo la larga, lenta deriva hacia el oeste, a través de la oscuridad con bordes rosados. Deja que tus ojos se cierren, si no se han cerrado ya. Deja que los cepillos de pluma de ganso susurren en algún lugar de tu memoria, contra los pétalos. Deja que el aire cálido a trébol y cobre llene tus pulmones. Deja que el bajo zumbido de las abejas adormecidas se difumine en el zumbido de tu propia respiración. Deja que el suave crujido del puente de cuerda y la góndola de mimbre se vuelva el suave crujido de la habitación que te rodea, de la cama abajo de ti, del mundo que te sostiene. Deja que la luz de oro rosado se atenúe, lenta, lentamente, hasta el azul tenue del atardecer. Deja que los sobrecitos de lino susurren como papel en sus rejillas. Deja que la tetera de latón tic-taquee, débil y lejana. Deja que la brisa fresca de las alturas mueva la reina de los prados. Deja que la balsa se mezca. Deja que la luz del farol se acumule. Estás sostenido. Estás cálido. Estás sin prisa. La pradera deriva. Las abejas se aquietan. La tetera tic-taquea una vez y una vez más. Y luego, después de un largo rato, una vez más. Los faroles arden bajos. La hamaca se mece. El cielo se ahonda. Derivas hacia el oeste. Lento. Suave. Duerme. Duerme. Duerme ya. La pradera sigue derivando. No necesitas guiarla. No necesitas seguirla. Basta con que esté ahí, en algún lugar bajo de ti, en algún lugar a tu alrededor, un largo y silencioso campo de trébol y reina de los prados flotando en el aire cálido. Las cuerdas que sostienen las góndolas a la balsa crujen a su manera suave y paciente. Un crujido, y luego un silencio más largo, y luego otro crujido, como un reloj lento que ha olvidado qué hora es, como un árbol acomodándose en la noche. No tienes que contarlos. Las abejas que estaban trabajando entre el trébol de floración tardía se han recogido en sus cajas cálidas. Las cajas están envueltas en suave lino contra la altitud. Las abejas están muy quietas adentro. Respiran sus pequeñas respiraciones de abeja. Esperan la mañana, que está muy lejos todavía. No tienen ninguna prisa. Tú tampoco. La tetera de latón sobre la pequeña estufa se ha enfriado casi por completo. Su tic-tac se ha vuelto casi nada. Un toque débil. Un toque débil. Un toque débil. Luego una pausa larga y suave que no necesitas llenar. El polen en sus rejillas de secado está cálido y seco. Amarillo pálido. Dorado pálido. Rosa pálido pálido. Cada color en su propia bandeja poco profunda. Cada bandeja con su propia etiqueta de papel. Cada etiqueta atada con un lazo cuidadoso de cordel. Nada más que hacer.
Nada más que revisar. El trabajo está terminado. El trabajo está terminado. Puedes dejar que esa frase se acomode dentro de ti. El trabajo está terminado. El día está hecho. La pradera deriva. Sobre la balsa, el cielo se ha oscurecido de oro rosado a un azul profundo y suave. La clase de azul que es casi violeta. La clase de azul que tiene estrellas dentro, pero solo unas pocas, y solo las lentas. Una estrella cerca del borde de la nube. Otra, más débil, detrás de una hebra de bruma. Una tercera, muy pequeña, muy firme, en algún lugar muy por encima del farol más alto. No necesitas nombrarlas. No necesitas recordarlas. Estarán ahí, las mires o no. Seguirán estando ahí, calladamente, mientras descansas. Los faroles a lo largo de los puentes de cuerda han ardido bajos. Cada uno es un pequeño y cálido charco de luz, un suave resplandor ámbar contenido dentro de una pantalla de papel. Las pantallas se mecen, muy suavemente, en la fresca brisa de las alturas. Su luz se mueve con ellas, lento, lento, lento. Una polilla que no es realmente una polilla, solo una lenta deriva de polen en la brisa, pasa por el resplandor de un farol y desaparece otra vez. No tenías que verla, no tenías que seguirla. Basta con que el aire esté lleno de pequeñas cosas suaves, moviéndose suavemente en la cálida luz del farol. En algún lugar a lo largo de la balsa, uno de los cuidadores hace la última ronda. Puedes oír, muy débilmente, el roce de unas botas suaves sobre la cubierta tejida. Unos pocos pasos. Una pausa. Unos pocos pasos más. Está revisando los pestillos de las cajas de abejas. Está ajustando las envolturas de lino un poco más firmes. Está murmurando algo bajo y amable a las cajas, como se le murmura a un niño dormido. No alcanzas a oír las palabras. No necesitas hacerlo. El murmullo mismo es suficiente. Un zumbido bajo y cálido. Una voz suave y lenta. Una bondad que cruza la balsa en la tenue oscuridad azul. El cuidador pasa cerca de tu hamaca. No se detiene. No te habla. Solo asiente, muy levemente, como se le asiente a un amigo que ya está casi dormido. Y luego sigue su camino. Y el suave roce de sus botas se desvanece en el suave crujido de las cuerdas. No estás solo aquí, pero nadie te está pidiendo nada. La hamaca te sostiene en su larga y gentil curva. La manta de lana está cálida sobre tu pecho. La almohada bajo tu cabeza huele débilmente a lavanda seca, débilmente a cedro, débilmente a lino limpio que ha estado doblado por mucho tiempo en un cajón entibiado por el sol. Lavanda, cedro, lino, lavanda, cedro, lino. Cada respiración que tomas atrae un poco de ese aroma silencioso. Cada respiración que dejas salir devuelve un poco a la pradera. Adentro, afuera, adentro, afuera. No necesitas darle a la respiración ninguna forma particular. Encontrará su propia forma. Ya la ha encontrado. Bajo la balsa, la pradera sigue. Un campo interminable y gentil. Trébol, reina de los prados. Amapolas pálidas y adormecidas, cuyos pétalos están cerrados para la noche. Todo iluminado, muy débilmente, por los faroles arriba y por las pocas pequeñas estrellas. Todo moviéndose, muy lentamente, bajo de ti, mientras la balsa deriva hacia el oeste sobre la cálida y lenta corriente del aire superior. Hacia el oeste, hacia nada en particular, hacia el lugar suave donde el cielo se encuentra con la pradera, hacia un horizonte que no necesita ser alcanzado. No vas a ningún lado, solo estás derivando, y eso es suficiente. La tetera tintinea una vez más, un sonido pequeño y seco.
un último y tenue recordatorio del calor. Y luego el silencio. Las abejas están en silencio. Los apicultores están en silencio. Las cuerdas dejan oír un solo crujido suave y luego una larga y paciente quietud. Los faroles arden bajos, más bajos, bajos. El cielo profundiza su azul. Una brisa pequeña y lenta recorre la balsa. Mueve apenas la reina de los prados en sus manojos atados. Mueve las etiquetas de papel de las bandejas de polen. Mueve el borde de la manta de lana, lo justo para recordarte que la manta está ahí. La manta está ahí. La hamaca está ahí. La balsa está ahí. El prado está ahí. El cielo está ahí. Tú estás ahí. Estás abrigado. Estás sostenido. No tienes prisa. Nada se te pide. Nada se te debe. La noche no necesita llenarse. La noche ya está llena. Llena de crujidos suaves y de estrellas lentas y del aroma tenue del trébol y del resplandor mortecino de los faroles de papel y de la larga y lenta respiración de las abejas adormiladas en sus cajas tibiamente envueltas. Llena de reina de los prados, llena de cedro, llena de lavanda, llena de lino, llena de ti. Y tú, a tu vez, estás lleno de la noche. Cada respiración te llena de un poco del silencio del prado. Cada respiración deja un poco de tu propia quietud volver al aire. Tú y el prado intercambian suaves alientos. Tú y la balsa intercambian suaves crujidos. Tú y el cielo intercambian una luz suave y tenue. No hay borde entre tú y la noche. Solo está la deriva lenta. Deriva lenta. Deriva lenta. Hacia el oeste. Hacia el oeste. Los faroles se atenúan un poco más. No se apagan. Solo más bajos. Un ámbar suave que es casi del color de la miel en el fondo de un frasco. Un color contra el que podrías descansar los ojos si tus ojos estuvieran abiertos. Un color que sigue brillando lo veas o no. La manta de lana es cálida. La almohada es suave. La hamaca se mece. Mecerse. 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 Hay una pequeña campana de madera en algún lugar de la proa de la balsa. Un apicultor la ha amortiguado con un paño suave para que no resuene fuerte en la noche. Pero una vez, cada largo rato, la brisa la mueve y deja oír una sola nota suave y grave. Una nota tan suave que casi no es un sonido. Una nota que no despierta a nadie. Una nota que solo hace más profundo el silencio a su alrededor. La oyes ahora quizás, o quizás no. Es igual de una u otra forma. La campana se aquieta, la brisa se aquieta, las cuerdas se aquietan. Muy abajo, el prado sigue derivando. No necesitas verlo, solo necesitas saber que está ahí. Un largo y lento campo de trébol, bajo un largo y lento cielo, debajo de una larga y lenta balsa, con una larga y lenta hamaca, con una cálida manta de lana, contigo dentro, respirando la lenta respiración de quien está casi dormido. Casi dormido, casi. No tienes que cruzar esa última pequeña distancia. No tienes que empujarte hacia ella. Puedes dejar que la deriva te lleve. Puedes dejar que la hamaca te lleve. Puedes dejar que el prado te lleve. Te llevará. Ya lo está haciendo. Los faroles se han vuelto muy tenues. La luz ámbar es solo un resplandor, solo un indicio, solo un suave charco alrededor de cada pantalla de papel. Las sombras sobre la cubierta son largas y amables. Las sombras no tienen nada agudo en ellas, solo bordes suaves, solo formas lentas, solo el paciente contorno de los rollos de cuerda y las pilas de etiquetas de papel y las formas oscuras y redondas de las cajas de abejas envueltas. Todo está en su lugar.
Todo ha sido guardado. Todo seguirá estando aquí por la mañana, cuando llegue la mañana, que no es ahora. Ahora solo es el silencio. Ahora solo es la deriva. Ahora solo es tu lenta y cálida respiración, y el suave crujido de la cuerda, y el tenue aroma de la lavanda, y el mortecino resplandor ámbar, y el largo cielo azul, y la lenta deriva hacia el oeste del prado allá abajo. Ahora solo es esto, y esto basta. Esto es más que suficiente. Esto es exactamente lo suficiente. Puedes dejar que tus hombros se vuelvan un poco más suaves. Puedes dejar que tus manos se vuelvan un poco más suaves. Puedes dejar que los pequeños músculos alrededor de tus ojos se vuelvan un poco más suaves. Puedes dejar que tu mandíbula se vuelva un poco más suave. Puedes dejar que la nuca descanse por completo en la almohada. Suave, suave, suave. La hamaca te sostiene. La manta te sostiene. La balsa sostiene la hamaca. El aire sostiene la balsa. El prado sostiene el aire. El cielo sostiene el prado. Y algo más grande y más quieto que cualquiera de estas cosas. Algo paciente, algo bondadoso, algo muy antiguo y muy gentil, sostiene el cielo. Estás dentro de todo eso. Todo eso está alrededor de ti. Nada hay que hacer. Nada hay que recordar. Nada hay que terminar. Todo está terminado. El día está terminado. El día está hecho. Puedes soltarlo ya. Puedes dejarlo derivar hacia el oeste, como deriva el prado. Puedes dejar que se haga pequeño detrás de ti, como un farol se hace pequeño cuando te alejas de él. Puedes dejar que se hunda, con suavidad, en la larga oscuridad azul, como una piedra se hunde en un río lento, sin sonido, sin salpicadura, solo una suave, suave desaparición. Suéltalo, suéltalo, suéltalo. Los faroles están casi apagados. Solo el resplandor más tenue ahora, como el último calor de un hogar acomodado para la noche. Lo justo para saber que están ahí. Lo justo para recordarles a las abejas dormidas que los apicultores aún velan, a su modo silencioso, mientras la balsa sigue derivando. Los apicultores velan. Los apicultores son bondadosos. Tú no necesitas velar. Tú no necesitas guardar nada. A ti te guardan. Te guarda la hamaca. Te guarda la balsa. Te guarda la corriente cálida y lenta del aire. Te guarda el prado allá abajo. Te guarda el largo cielo azul. Estás guardado. Descansa. Descansa. Descansa ya. La tetera está en silencio. Las abejas están en silencio. La campana está en silencio. Los apicultores se han acomodado en sus propios lugares tranquilos a lo largo de la balsa. No puedes verlos, solo puedes sentir que están cerca, de la misma forma en que uno siente que una habitación cálida está cerca, incluso con los ojos cerrados. Las cuerdas dejan oír un último pequeño crujido, y luego también se aquietan. Y la balsa sigue derivando, y el prado sigue derivando, y el cielo se hace más profundo, y las estrellas giran tan lentamente allá arriba, y tu respiración se alarga, y se alarga más, y aún más. Inhala, exhala, inhala, exhala, inhala, exhala. El aroma de la lavanda, el aroma del cedro, el aroma del lino limpio, el calor de la manta de lana, el suave vaivén de la hamaca, el lento deslizar de la balsa, el largo cielo azul, la pradera silenciosa, los guardianes amables, las abejas dormidas. Tú, aquí, abrigado, sostenido, sin prisa. Tú, aquí, a la deriva. Tú, aquí, casi dormido. Tú, aquí, aquí, aquí. Deja que tus pensamientos se hagan pequeños. Deja que sus bordes se ablanden. Deja que pierdan su forma.
Deja que floten, como flota el polen en la luz del farol, despacio y sin rumbo, sin ningún apuro por posarse. Se posarán donde se posen. No necesitan tu ayuda. Puedes dejarlos ir. Puedes dejarlos ir. Puedes dejarlos ir. La hamaca se mece. La manta abriga. El farol resplandece. La pradera se desliza. El cielo sostiene. Descansas, descansas, descansas. No hay nada más. Solo hay esto. El lento deslizar hacia el oeste. El lento y suave respirar. La lenta luz tenue. La lenta oscuridad tibia. Lento, tibio, oscuro, suave, seguro, sostenido. La balsa sigue a la deriva sin que tú la mires. La pradera sigue deslizándose sin que tú la mires. El cielo se hace más profundo sin que tú lo mires. Ya no estás mirando nada. Solo estás aquí. Solo tibio. Solo suave. Solo descansando. El último farol baja su luz muy delicadamente, como una mano cuidadosa baja la mecha de una vela que ha cumplido su larga labor del atardecer. Un pequeño y amable atenuar, un suave y lento apagarse, y la pradera continúa, y la balsa continúa, y tú continúas hacia la larga y lenta quietud de la noche, a la deriva, a la deriva, a la deriva. Duerme, duerme, duerme. Buenas noches, buenas noches, buenas noches. Duerme, duerme, duerme ya, duerme.